Teki lo jokka, Nek? Oke, lo ke bala Bonda Song massiara. Pangsa Bonda Song pole kota de mega pementengan kuliah. Iya, Nek, de tu seddi welo beppa, Nek. Mentana mi, Nek, lo welori. Nah, kene ko narekko tumbu mamata Bonda Song, mula mamanrei. Ero mentana, Nek, tanya tumbu mamata. Dui, Nek, dui. Aga wissengngi, masa matanra tumbu na lekki, tumbu mamata. Beppa mai. Ye, sama kata beppa. Engka mua beppa miolo. Nah, tu beppa ni nak Sardi, massiara. Ya, memang kamu ada kata silo. Ba, maksudnya ka aku, Ceng. Aja makkeda Ceng. Bosan dari penonton. Aga na boleh upau. Akkeda na silo. Oh, cocok ni boleh semesteng. Kalau ni basi lo. Iya. Beppa ka balane Fate. Silo makkeda we Fate. Kani Bonda Song me pole kotae. Mega tu beppa mentega na poleang. Kata beppa na ka balis na tengngana. Mega memang silo kuliah beppa lima plese, tapi na buru mana paliwara di bombangnge. Iro si plese, buru ni lolo plese, Pak, pura si luttung toro luttu si, pura si luttung luttu si. Ede ko tu pale manrasa silo. Seandainya nallupu ka Puang Allah Taala, de na ulettu bolaku, kena koro tabale bale tengngana tasi. Harus mate nolo ki massumpaja silo, supaya neng ratuttu ki Puang Allah Taala. Kuni bateku massumpaja silo, digau kalaba wettu. Lo mate nolo ko massumpaja silo, sandene mate nolo de na to siruntu. Mate nolo memang ka massumpaja, wanapi umuru 5 taung, massumpaja memang na. De madekka ni, de seddi itu jakunni. Masih itu, tadi kita kasih itu. Dena rukka, apa sorong itu matu. Weh, putih tu bawa silo, pasti ruku, tu mana no tasi, Pak, pura aja bombangnge. Nek, ko digaga sirupna mentana, Nek. Padangi tante. Makkeda po ko silo, ko de gaga sirup mentana na. Dena gaga mentana, apuni delliang manu, pura toni delliang berpulu, pura toni delliang likku, jadi cappuni. Atu meddeki, Nek. Digatang ku suraki sirup e, makkasiki mentana, cappu manenni gare. Langsung de tello kana bolana Fatima, fa kama mo fa nuna koro, sirupna ero ke gambar aku. Addampeng kasi lo, ko pada satu. Addampeng to kasi lo. Assalamualaikum. Oh, Silo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu perlu ta, Silo? Wettung ke Silo, wala wana was mala tapeku, iro pura utitip e. Dampeka Silo, jokka ka massiara nana e monro bola, engka anggotana, nana pappurai tapeta. Amma kasi, capun pale tapena ne, ago nanre bapakna. Akkabbu bawani pale Silo, pa de wisseng napappura tapeta nana e. Mappakko bicarana Silo na cupulo-pulo baragi ku tenga lo mala na sekutu bawang. Jadi usah parkir di bolana benena La Saripe. Mappa ku carana Silo wale ni pale ya terokku lo na pale lisu. Tuki pale Silo. Iya, lo ku pale bola dia. Nggih. Ini Safia. Ah, kalau macam ni, ada maccappuri beli bola e. Mana kena maccappuri? Aterona pale mbawa yang boleh, daripada kampunang aku yang. Kasih aterona ya, sebetulnya di santa. Muhammad, macelli sisetta e. Ala siseng mai sanggano appaloi. Pole iya lokki bela Seripa manre tape. Ya, tapi ada Seripa maserre. Daripada kampung lagi yang. Itu pole yang. Aga sijala leppa ku ini. Napurki biasa leppa ku massiara e. Dua keddi kulo bule, bekuntu bana beppuruna lakine. Aja mappakko tu nak Sarga, kan meta tau kamana kamu pagontrokna ko ri laleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko kita mai. Iya. Tamaki mai. Iya. Ketoko tak tu silo e. Dende ko mengka. Munenne lewang ke silo, Pak, makkonro Fatimah. Iru tajeng, na de pagere na rompe cak buttunna. Mabbanni na tu silo, Pak, mana kakak buttu sabi lo mapeca. Senna mabbenni, Pak, macinna ladde ka manre gondro, Pak, pajengi. Maliwa tong to kaddina Fatima, paponne le silomong kattu, da mutena de to gaga messu. Manu napake komporo'na nasu gondro. Poppo silo, bugosi ka hadi tu ku bolaku, nanaku waburakki tehe. Tanya di gosi, bonde some gosi, pale pake bolana muwe pute de to gaga. Cappu mani nasa pa, liwa gare kenca bombangnge, cedde mate gare nasa le kota sie. Makenca memang bombangnge, Ndo, sedangkan ya cedde mate, kecakku penno ye. Talolo-lolo mana ku motoro entar bombang. Susue luttu no tesie, terpaksa Ndo, gulare meni waburakki. Nakkonro garaki lalenna. Tanya gulare jokka, pa mega makuereng dibalu. Unasu mopi ko jilaleng, Ndo, sepungenna ele, de ta nelo mapeca kebuttunna, na bekka telluni usulongi wai. Ko pale de na melo mapeca kebuttunna na wewena na aga na, daripada kampunaka de wanre wedde. Wawenni mopa kasi macinna manre konro. Tajani pale dolo, Ndo, tama olaki wena. Konro itu ne. Nanamu tu misi lasunande tu tu gaga ne. Made melongi keca. Namu pute bami tu e. Rasani na mapute pada tu apa di manre keca macenni. Konro mulai baru apa ye? Konro ngaga seni. Silo hena dia sedih gaga sana. Namu ya hera to silo. Mite ye makkeda konro aga ye. Daripada kampunaki silo. Pessena silo, ba, daripada kampunangekki. Magaga tu malappa ko kota na maruama kunro malappa ki. Mando, koki kota malappa ndo liwa ruai. Sandena matengngeka, degaga tua konrong. Degaga ya, muna, pamaga na kalau ke kota malappa, na kenedi ko nyamalino. Nolli ladde ka tanteku ndo menre malleppe ko kota, jadi terpaksa jokka ka. Masih mana pale jolo, Nak? Addampengekka na ko keselakku. Addampengeng tokka ndo ko keselakku. Apa nak lisu? Lama ko manro ko tesila. Ya lo nak lisu. Aduh, pale bawa ni lisu. Kenapa pale? Ya, mupakkedi ko mappakke. De, mana capu di. Kasi tama 100 juta gaji nasekku. Pusing memang kalau belanja agar lo welli di. Kak, jangan terlalu pamer soal uang. Dengar ki nanti tetangga. Ngerampok ki tu. Oh, ndak deh, ndak ku posting-posting di anu, ndak. Cuman ku cek aja bankingku, makanya bicara sendiri kak tadi. Iya kak, nggak usah posting-posting soal uang. Itu tetangga-tetangga posting maga nih. Nerampok nih, negere topi. Nah, ndak diposting tadi kok, cuman gitu aja cek-cek. Kak, di sini ada orang bisa buka susu. Pak Cona sedih macantik. Aku pasang susu buat berondong. Kenapa lagi itu lagu tuh yang tertarik kepala bule badan timur? Oh, nggak usah, Dek. Masa aku bilang kamu kan memang cantik mulai lahir. Jangan cerita-cerita, Dek, nanti penonton, gosip sih itu nanti. Oh iya, Kak, aku lupa nih. Ada je di sini orang pintar buka susu, Dek. Tapi itu istrinya tukang gosip. Nah, tahu semua nanti orang di kampung ini kalau kamu buka susu sama itu suaminya. Maga apa lagi, Kak? Oh, tapi ku dengar-dengar itu istrinya mau ke Sulawesi, mau ditampung neneknya. Nanti kalau sudah ke Sulawesi, coba-coba kamu ke rumahnya, nanti kutunjukkan itu rumahnya. Oh iya, Kak, cocok nih kalau begitu. Iya, mudah-mudahan bisa anu, dibuka anu susumu. Oh, ayo deh, kutunjukkan ko tempatnya itu Pak Santo, di situ rumahnya. Ayo kutunjukkan ko sebentar. Iya, Kak. Rumahnya deh, ini kan ada pohon pisang. Nah, kamu lewati pohon pisang itu, dekatnya kandang ayam itu, terus-terus kamu lagi sedikit. Nah, ada jembatan situ, jangan belok kiri, belok kanan ko di situ. Baru tuh nanti tuh ada empang rumpa, Dek. Jangan di situ lewat di empang rumpa, karena ada situ penantongnya, orang, Dek, penantong aja kamu. Tahu lah rumahnya, jangan lagi aku jalan ke situ, Dek, karena kamu aja sendirian. Ada anjing di situ mau melahirkan. Kalau dikejar kan nanti takut aku. Kamu aja ya yang jalan sendirian ya, karena niatmu sudah bulat mau buka susukmu. Kalau ada anjing melahirkan situ, Kak, aku tadi kejar. Nggak apa-apa, Dek, sembunyi dulu di situ dekat kandang ayam. Kalau sudah itu anjing jauh, baru kamu jalan ke sana. Aku jadi mau dilihat sana, karena kalek-kalek, Kak. Itu pokoknya itu nih aku bilang ini pohon pisang. Pokoknya terus-terus kamu sedikit, ada kandang ayam itu. Nah, dilewati itu kandang ayam. BTW nasa kakakku ro, engkana nasa pohon pisang, ketona nasa pengempang rumpa, ketona asu makkena lolo. Soga pannuno, Kak, iya lo nappanreang asu. Meressa pas di kemassusu ki. Dibukai lebih meressa to. Saya massusu kasi untuk berondong, mana kasi roro, kepala bule badan timur. Totona sedih denna ku indokna. Lebih baik aku cari sendiri, Pak, kan ada beta nero silongki, lebih retta reke-reke di transferna. Kata jokka-jokka ni, apa lah tu? Mau ke mana? Mau ka jalan-jalan, Tante, Pak, bosan ka di rumah. Aja na mesti jokka-jokka, Pak, ketua sejangan nambo dalle ke rono ko mas. Nolle gila mua kapang anakta, Tante. Karena metto na anak iya, nana pappada-pada na aku sejangan ngede, na iko ko jangan aku, gara-gara iko, napa nena melo ko anakku. Jangan ki marah-marah, Tante. Nai nanti tekananta. Iki aja di rumah makan konro. Ayo, nai ini di rumah, Tante. Naro konro warimu, lo boleh cek, mau bikale pak bolamu. Anre mani lo keddi lo sekke, lo kabedde. Ya, waktu on balas to. Ya, aga indo'na La Guttu. Naseng ni aga makeddi, naseng ni aga masekke, muari to naseng konro e. Mana moko de laing de napaccappu i. Sedih Kak Narti. Tega nak kasi teppa iye de. Nakasih ki petunjuk jalan, ndak jelas. Bilangnya dilewati pohon pisang. Dilewati lagi kandang ayam. Bilangnya ada lagi itu pak denringnya tettong. Tega dikasih. Kak Narti to sedih. Ini semantra ki. Bisa ni seruntuk kayak rodo asu makkena lolo. Yang ini kah? Atau yang itu? Bingung nak saya. Dua tak rumah Pak Denri tettong. Satu biru, satu kuning. Yang mana sudah sini? Tapi ndak ada salahnya kok bertanya, Kak. Di mana rumahnya Pak Sandro, Dek? Itu sana, sana. Oh iya, makasih, Dek. Kayaknya ini sudah rumahnya. Tadi bilang itu anak-anak. Atau sih pelai. Assalamualaikum. Aga kata tani cantik. Indo e, tukang gombal tu pale Sandro e. Ana waseng perlukku Pak Sandro, melo ka bukka susukku, macona sedih mancita cantik. Masasalem ko bukai susumu de antu cantik. Pessani Pak Sandro de macantik, pacona sedih lellung-lellung ero kepala bule badan timur e. Bisa metetu ero guttu to kuttu e. Nah, boleh de dibuka susumu, dipolo mata aja guttu. Jena Pak Sandro to polo mata e, buka rebana susukku, hai cona sedding. Ena Pak Sandro ero malellungnge, magerta-gerta mo ade to Pak Sandro, tapi awe, ndo e. Dah, tu poi. Itu sudah keputusanmu, saya membantu. Oh, na joko, tira mai pernah sibawai. Kenyala saya wai lah. Daripada saya, joko, lo, pakai sakit. Iya, Nak, sama ke. Dibalas saya kalau to. Tahu na pale jolo, Nak. Jolo wone ya. Agatta ero passanro. Apa ko, Nak? Magerta tadi. Oh, magerta memang tu, apa, para kori jadi. Itu statusnya passanro. Adakah pacarnya atau adakah istrinya? Nggak ada, nggak ada pacarnya. Nggak ada istrinya. Yes. Engka tu kesempatan aku passanro pade pega cewekna, de to pega benena. Nah, kong poji sih, oke. Jadi pale passanro, bukan pale susuku, pala abu tak so. Engka mahantu ku atu kelalengnge. Paling-paling ya, Pak, apa itu? Tanong tahu ya, Pak, aku. Terus-terang ya, Pak, apa itu, Pak, paling rota. Au, peddi passanro, pelan-pelan. Ah, sakit. Peddi memang tuh. Pak, aku tanong tahu. Ah, gitu tergau. Tapi, yang kan. Tettona tama. Leo di jaji baca-bacai. Ah, peddi betul. Paling mau peddi memang tu. Ada tiap-tiap kue, pada yang tada cantik. Weh, ayo passanro, masengi sedding. Weh, ini nyarang. Oh, endo, ressa apa tu? Ini memang. Awe, sudah ni passanro, peddini seddi ulukku. Jenala guttu, no muaha antu mi to maddeppe ko iya. Sudah ni pale. Terima kasih pale passanro. Sama-sama. Deto gaga di pajama-jama ni ede. Deto gaga untuk pribadi. Lisu napa yolo di passanro, Pak, menyammeng ko lalengnge. Iya, itu ni, kata tutungoki. Iya. Kasi lo, lo ke masyar belang Sarifah. Oh, iya. Terima kasih. Ah, karena pasarang ke Sarifah silo. Dui geren, Pak, dia ampelo kaki. Mudah-mudahan tu mega lisa nampelo. Iya, terus lo, Pak, kalau dia sono ke masyar, aku ampelo, nah. Gatti-gatti ko pale silo, Pak. Kaman lo ketemu Sara Sarifah. Iya. Lo tak bunga-bunga Sarifah silo he. Magello silo, engka tu biasa bunga-bunga janda bolong. Ai de, Pak, gaga janda bolong ni, Pak, de tak lama bolong. Macalla mana mita, bunga-bunga sibawa marini sibawa rennapi, kata taruh bunga masongko aji. Kata tak bunga-bunga liwat kello, silo, he. Masuk ke sini silo, kan sama apa ni, Kak, nah? Tatutu taro tangana Sarifah silo, tatutu ta ero he. Aru ki na silo he na mati baca. Baca ni ro silo. Iya, na silo. Ade, de usma baca silo, Pak. Kelas ini ka bawan nae de to wenda upajai. Iya, de hana tudangi bang ke bang, bang pas sekolah silo. Sapa silo ko de rita mabbaca? De bisa baca, ya. Aga na bacana ro silo. De na bisa silo, Pak, ya, de bisa, de bisa. Gaga le serontoki ampelo de ga Sarifah. Iya, di sini dia baju sih jokka. Kana mai. Oto pekan nambo dalle, pamude mabbelanca na tablekeng oto. Janda serbinena. Bisa megatti rumatu malak, kai pam cantik mua. Namo lo ato pengempanna, mega to peserawa le'na. Kita are bonde some, sianda nang ke pole kotae, na pede macantik tak pole kotae. Sianda ke pole kotae. Na pede macantik kota bedagang pake. Bedagang pake siloro ke gambar pelungenna. Teku melli siloro bedda ga gambrana pelungeng. Dewa li silo bedda, pakkiringana pada kunri ku pole Malaysia. Kample mega bedda ta silo paselle kaso cedde pakesihai lo bolor paku he. Mo bedda aga mo pake silo, pa uli mo lettu jilalo melotong. Atu beli lisuni, kalau asa dinge kena amo. Iwa, moto ni ta rosio. Dari lepas waktu ku lama de pura buka susuku. Kita na buka ka. Sisa na pura buka susuku. Melo ta arana lelluka. Awah. Kak Narti, tolong! Tolong! Mama, magani tu lipu? Hei, magani tu, tegani pole? Aku kata, ini apa pole ki? Masya bulan Farel. Magani pole po aku e. Nasalolo tuttu ni ta, hei. Hei, hei, magani na, hei. Na lagi. Hei. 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 Tu dako. Ya, terima kasih, Wana. Tutup aku lalane. Tama nak mulai, aku udah mulai. Puangnge, toto to kena kaye, pole massara eppoku. Nawengnge tabe kasi, de toni gaga bapakna, lo kate rumah sakit de gaga diku. Talinga ko nak Sardi, hei. Hei. Hei, Sardi, talinga ko nak, hei. Hei, talinga ko, hei. Sardi. Oh, Sardi, talinga ko nak. Hei. Talinga ko, hei. Iya, ku bani melo surat keterangan tidak mampu bulan Pak Desa ni. Nak Sardi, hei, purani tak sadar, pingsan si pemeng. Hei. Hei. Hei, lo kaja kami surat keterangan tidak mampu nak bulan Pak Desa, anro ketu cenawa. Masa toni nra masuli-suli gajinna ko mancaji desa ki. Ko pale sempoi. Apa mapikke? Na pondo-pondo badu le mebue. Sade wissengi masempo gajinna mancaji desa ki. Ko ka Pertamina tau majjama. Ah, ko mapikke iya. Masa toni nra masuli-suli gajinna ko mancaji desa ki. Ko mapikke na. Namo tu tengok na bola de toni duselle na bangka-bangka mana ni tengok na bola. Bapak Desa. Ye. Sudah, sudah, kanre ke main dulu ko. Ye. Sama kin dulu ko. Ye, Pak Desa. Aga tu lu tan dulu ko. Pak Desa, tungka lo kami lah surat keterangan tidak mampu. Manengka surat keterangan tidak mampu lo mellau? Malasa eppoku Pak Desa, lo kate rumah sakit de, kasi gaga diku. Malasa ke memang eppo ta Indo Logo? Boleh masih arep eppoku Pak Desa, napong ini tak lalu aku boleh deh, tak kasih non leke dong. Tajani pele jolo, Indo Logo, we buat surat keterangan tidak mampu. Tapi iya, jadi ko jokka ki rumah sakit lo, di sibawa KTP ta, sibawa kartu keluarga ta. Iya, Pak Desa. Si banyak Pak Desa, masih mana pale jolo. Indo Logo, de teneng-teneng ke BLT ta pole. Apa na ke Pak Desa? Ulang nani Indo Logo. Tiki KTP sibawa kartu keluarga di, sibawa surat pasita. Depa gaga surat pasiku Pak Desa, depa nassu. Jokka ki takut nangku ubi dadi. Pa harus tu pakai vaksin tu ada ko mani. Lo jokka mal BLT. Oh, kene Pak Desa, lisu na jolo. Iya, tutuki ko lalang Indo Logo. Iya. Alhamdulillah, takko lettuki bola Nak Sardi. Dena terasa ni, siminggu ki pale ko rumah sakit. Naliwa seddi kerame rumah sakit. Gili kecuali, antu gili si kecuali, teta, tonga siki biasa. Suster meso. Memang nak ko rumah sakit, mega memang setanna, pa mega mate tau ko rumah sakit. Magaga ni pale apa naddimu, Nak? Magello-gello ni seddinne. Apa nama pale tatama setara, kalau aku temas sekolah saya ngading, jam 3 so tahu, wah. Iya, Nek. Es lilin, es lilin, ayo beli. Panjang dan gede, harganya cuma 1.000 loh. Neno, neno, ne. Berapa es lilin, Sardi? 1.000. Oh, mau ka beli lima. Iya. Saya beli dua. Saya beli empat. Saya beli 10. Saya beli dua. Ya udah, ntar ya. Stop, jangan biasa satu tak muat. Tuh, siapa nih? Es lilin lari, lari. Assalamualaikum, Nek. Salam. Cappu maneng es lilin, Nak Sardi? Lolona tu dakka. Dena laku es lilin, Nek. Pangkana anak rojak sipa, nasma ware es lilingnge. Jadi magani pale? Medde manenni ro lo melli es lilingnge. Apa ko tu Nak Sardi? Naseng inna na mawari, dena pale manre maneng. Itu ditatteme-teme ni, jual cek bawang manre ye. Wajomu Nak Sardi, napa mutireng anak-anak la saripe sesa? Iya, Nek. Matti, sembarang to seddi nasurukanki. Nasuruki lagi ke rumae Tante Pate beli telur ayam kampung. Ada mau telur di warungnya, sama-sama mau telur. Ya, matti. Taro berondongku. Mopi mana itu? Taro anak dara pole bolaku massang ko latokku. Tingare lalo. Mau pergi ke mana, Dek cantik? Mau ka ke rumahnya Tante Pate, nasuruh kakakku beli telur ayam kampung. Temani ki, Dek, Pak. Engka sijangeng ko cedde bolana Ambo Dalle. Boleh, Kak, kalau mau temani, Kak. Biasa di tangan tak, Kak, kayak ada sepatunya. Sudah nih pale ya tangan tangan. Ada tuh senengan negara ki lalengnge. Iya. Siapa pale namata, Kak? Joko. Nama panjang tak siapa? Jokowi. Kayak itu namanya presiden. Iya, mau saudara. Kita, Dek, siapa namata? Kalau nama aku, Kak, Haji Madina. Kalau kita, Dek, ada pacar tak? Iya, kalau saya, Kak, nggak ada pacar, janda, Kak. Wah, cocok itu. Aku cari janda nih. Wah, cocok sudah tuh pale, Kak. Apa aku cari berondong juga. Ya, kita cepat-cepat, Pak. Tante Pate serius jalan. Jula, purani malakkai bini Ambo Dalle. Maga malakkai nakalakenna. Maseng tabelekeng oto Ambo Dalle. Sanna. Kena si Udeng. Cantik meto garo bini Ambo Dalle ro. Mappekke. Coba lanjutkan ini. Mundi, tanya joko ro sibandan lagu tu. Sigandeng-gandeng apa taruh kita? Ba, alena roe, matuju mappiceng sebalik. Jadi, magi belana lagu tu? Aye, ora menderita wita tu sama lagu tu ke. Betul, Teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu parellu ta, Ndi? Engkami lagu tu mure. Gaga, Ndi. Gai jokka mure? Jokka Sumatera. Siannana jokka mure? Duampenni purana malleppe tena jokka. Appan pale lisu mure? Makkeda murena sekitar 2 taung pi nappa lisu. Itta tu mure, aga memeng jama konro? Lo gare makke ulaweng sibawa murena, lagu tu. Sino pale jolo mure, pa de tu galu guttu. Iya, atu to ko aku lalengnge, Ndi. Lo ku jamanna lagu tu, macca ulaweng ko Sumatera. Janya Mundi, pamegini pakke ulaweng tenre tana. Pun gatiki sugi. Kenyau sugi kalau kana tenre tana. Ya cona sedih mabambo dulu lah. Untuk pale subani mutin, pada sulit pikir maneng itu.